Bienvenidos a Isidro Música, el podcast donde exploramos el mundo del saxofón y la enseñanza musical. Soy Isidro Rodríguez, saxofonista, profesor y director del Centro de Educación Musical Isidro Rodríguez. Antes de comenzar, recordarles que en isidromusica.com pueden encontrar acceso a mis clases online, información de nuestra academia y las diferentes agrupaciones musicales asociadas a ella. Y ahora sí, vamos con el episodio de hoy. Una de las preguntas que más me hacen en clase y por redes es esta: ¿cómo puedo mejorar mi sonido en el saxofón? Y casi siempre esperamos una respuesta mágica, una boquilla nueva, una caña distinta, un tudel diferente, pero la realidad es otra. El sonido no mejora cambiando de material cada 2 meses, el sonido mejora corrigiendo errores de base. Hoy quiero compartir contigo 5 errores muy comunes que arruinan tu sonido en el saxofón y, lo más importante, cómo solucionarlos. El primero de ellos es soplar poco o soplar mal. Muchos saxofonistas tocan con aire débil, inestable o sin dirección. Tocan con miedo y el saxofón necesita una columna de aire firme, constante y con intención. No se trata de soplar fuerte sin control, se trata de soplar con apoyo. Practica notas largas todos los días, mantén el sonido estable desde el inicio hasta el final. Imagina que el aire atraviesa el instrumento. Un sonido pobre casi siempre empieza por un aire pobre. Apretar demasiado la embocadura. Este es el segundo error más común. Cuando alguien quiere asegurar el sonido, suele apretar. Aprieta los dientes, bloquea la vibración y el sonido se vuelve pequeño y tenso. La presión debe venir del aire, no de los dientes. Embocadura firme pero flexible. El instrumento debe vibrar libremente. El tercer error más común es no escuchar las referencias. No puedes desarrollar un buen sonido si no tienes un modelo sonoro en la cabeza. El oído guía el sonido. Escucha grabaciones todos los días, elige 1 o 2 saxofonistas como referencia e intenta acercarte a su timbre. El sonido también empieza en el oído y no en el instrumento. El siguiente error es obsesionarse con el material antes que con la técnica. El material influye, está claro, pero no es lo principal. Primero construye el sonido, después ajusta el equipo. He escuchado alumnos sonar increíbles con material básico y también instrumentos profesionales sonar pobres con mala técnica. Por último, no grabarte nunca. Grabarte es incómodo, pero transformador. La grabación nunca miente, te da información real. Grábate una vez por semana, escucha sin juzgarte y detecta en qué debes mejorar. ¿Cómo trabajo el sonido con mis alumnos? Pues ahora quiero contarte cómo trabajamos este aspecto en clase, porque el sonido no se mejora con teoría, se mejora con método. Uno de los pilares fundamentales es el trabajo de notas tenidas. Trabajamos con metrónomo a 60, muy lento y también muy consciente. Hacemos recorridos completos del instrumento, un día desde el registro grave hacia el agudo y al día siguiente desde el registro agudo hacia el grave. Alternamos cada jornada para que el oído y el control muscular se adapten en ambas direcciones. En cada nota vigilamos 3 cosas: que la columna de aire esté constante, que la embocadura sea estable, sin tensión innecesaria, y que el sonido sea homogéneo en todos los registros. Además incorporamos notas afiladas, es decir, empezar muy piano, crecer progresivamente hasta forte y volver al piano sin perder la calidad ni la afinación. Este ejercicio es brutal para el control del aire y la estabilidad del sonido. Y aquí viene algo que ha marcado también una diferencia enorme en muchos alumnos: el uso de aparatos de respiración. Incorporar ejercicios de respiración mejora considerablemente la gestión del aire, y si mejora el aire, está claro que también mejora el sonido. Trabajamos fuera del instrumento el control de inhalación profunda, expulsión constante y sostenida, resistencia respiratoria, y cuando el aire está educado, el saxofón responde mucho mejor. El sonido no es magia, es entrenamiento. Por tanto, un buen sonido no aparece por casualidad, se construye con aire consciente, con técnica sólida, con escucha activa, con paciencia y con constancia. Siempre les digo a mis alumnos, el sonido es tu identidad. No se trata de sonar como otros, se trata de encontrar tu mejor versión sonora. Pero para eso hay que trabajar la base todos los días.
Y hasta aquí el episodio de hoy. Recordarles que puedes conectar con nosotros a través de nuestras redes sociales de Instagram, YouTube, Facebook, TikTok y Twitter, donde podrás compartir tus pensamientos y sugerencias. También los invito a suscribirse a mi podcast Isidro Música en tu plataforma favorita, así como también al canal de YouTube Isidro Música. Esto es todo por hoy, muchas gracias por tu escucha y nos vemos en el próximo episodio.